นี่ซิมุนทุมในหนาฉันน่ะซิมุนลีนะตุยลูซาจอนเฮตโตซาอันนี้จันนะอามาซาช่วยอินไอขัดเราตุนี่ให้ verse 19 นะปนา38เกหินะ37เกหิกังจบเลยเดตาจ้าverse 19 นะปนา37เกกังจบเลยดิ้งกังจะไล่ใจกดเตะดูเฮกิจเทน่าฉันน่ะกูชูนี่พัดเลยพัดดีอ่ะโซ่มังยิงก็กระดมหมดถึงตัวเฮละกันเสียจริงสาหินจอนหินเสียจุยจอนหินที่เลขาสุดโลนฮีอีพิเซียสุดทำที่อะไรจนเยซูคริสต์จูฮีเมสายาจูประเทศสปาโกยองเดอมาตาสันโจเซจุนหินนั่นเองที่จูอามาหินเวทสานมเหกะเตที่ยาจูเยซูคริสต์จุงทุดอลคริสเตียนิตี้กิติฮีเฮทีมดิ่งอะไรอะไรจุนจอนฮิสิมาเลยก็เฮทีมจีนะจูแมทธิวมาร์กลุกคิดเอาคนเลยจุนอันเนเวตีนะเฮียนะจอนวังฮีเยซูคริสต์จุงทุดอลอามาฮีนะประเทศสปาฮีนะประเทศฮีนะทุกที่นะมองฮีจะเฮจีฮีจีปิวขันเฮียอีพิเล่เอียตีเล่เซจุยจอนหินจอนดับตีสุเหตุสาหัสละหัมที่อะไรเลยจุนที่ขัดสู้ตาสันเทดิ่งดอลมีหิมขัดสู้ตาสันเทดอลฮิโลวันสมาธิเซจุกิลาลูเดเหกันนะจอนยงสู้ตาสันเทดอลจอนดับตีสู้ตาสันเทดอลขัดฮิจะสู้เลขบุจิปาจอนเซจุยปาหินจอนดับตีสู้เซจุอีพีเซมเตะเลยจะปะกายเยซูคริสต์จงสังทดอลละเยซูจูมาจูฮิตบังจูฮิวะจูฮิที่หอบังนะเนี่ยซิมหอบาจูนี่อ่ะไอ้เล่จอนThe Baptist to say Jesus Christ chung thoda la to say ho hi yati le ta san thei dol ta ham ti a le zon hi na su tam khat ga ve leo hen ama sai la ho jong chu repeat tam ta na kan se ve tam ta de ya ma lesson chu a complete thei ne dinga chuna a ki chi thei ne dinga chu ka hen ve la jong mai thei ding hin tham khat wang chu tu ni hi tham khat hung sau jep ding hin jong le ki no chenga kan bol de ta kan se te de ta ile zon chu ibola athu sei chu ta san thei dol ta ham ti a hele chun ama se bo chu thim gau ni tai ka te ama phat la ya chu adi dol ta se a hele kumjali sung se sia chu thim gau khat cha num ta lo he ka te silent years ne ti he ka te na i so bang chu le la lo ta heading ang kho be se he pi ham ti a le chun old testament hanga thim gau ho chu anabe win kumjali sung hi thim gau kiti na ta lo he ka te kumjali zowa hi zon hung ke sep do ha ka thiem ga ti ji a cho ma hi ipi se wam ti a la chun iti ne hanu tai zon a uniqueness na khat chu ama hi old testament inative tai old testament adinga thiem gau chai na pen new testament adinga evangelist masapen heti se ha ka na isa ma jong hi mi him tampin israel nampi te hin ama hi kumjali sung khip chana num sunga thiem gao jong koi macha num lo sunga ama hong ki sep do hi kidang asa osu chuti la ama to se ta san thei dol ta hi te de ti hi mi pi je ngin jong na he an ta san so chuteng le ama chu ahong kon do na jong chu hoya ko na hong kon do ham ti ala chun a in sung ivet jong a hele thiem pu in sunga ko na hong he ka te apa zakaria su thiem pu chung nung khan he ka te na mo la ya chu thiem pu in sung khat chu min za ta na ni he ka te religious ho thu do lai vet na le chun thiem pu ho chu thiem pu in sung te chu min na za he ka te na ya chu zon yong chu thiem pu zakaria apa na chu elizabeth to ma ni hin chu na hi ka te na chu teng le zon akidan ta chu ipi kin ham ki tia hele ahung pin jong hi kidang ta chu ijenam ti le anu le pa anu chu an ching tai ka te na chang an nei the lo so cha an nei the jong le zon an nei ya chu te awala ta chu cha nei the hon jong an nei the lo ding pha lang nei ta chu tia chu ate anung sang ga hikit na alai chu jong le cha la an nei the kit lo hina alai hi wanga chu hum pieng ji na ka te ji jaw ju minong kidang ta anamu wa zon to se wang hi zon wang hi pathina kun hung mong de ti hi izia nam pi te chu na ta sano ha ka te na chuting na ban kina chu apin se yong chu kidang chu hilowa hong pin ding yong chu van tilip na se do sa kina chu hong pin masanga luk bung khat sunga hoi ve na hele van til chu apa zakaria hi nga hongin
ho in sunga thimpuna to pe na hunglu na cha chu chapa khat ni hin non ding na ama chun mi baptai sa san sa ding pakai jisu Messiah hung masanga so man lampi sim tu sa le pia so chu teng le ama chu achapa thon zon chu anu ai sunga ama patna thagau thing in abok ding chu teng le ama chu Messiah hung masanga Eliza thim gau pa athagau le athan an ken de ti chu ya chu hi le chun ma ni masalangang chu in sei po taw na chin jep diu ya jing thowe taw chun na ipile chong chu kin sei vel tho de hem chu teng le ama anak kidan kin khat nyong chu pyam ti ale chun ziu so ho thodo la anak ki kum lo anathat khom pi lo aje chu ziu so ho thodol chu ama nan de lo he kate na ya so ma hi gam la an do e ti chu so wilderness hoi langa anu mam te le Judean desert gam thip no chu me ti chu he kate na kum som thung nang pe ma hin khusung khopi sunga an lowa pa ma anum do he ti chu in so hi ve na le chun zon hi pathina ko na hung momong he ti hi minong ata san chu hung pin dol jong kidang ta hi ya chu na ya chu zon tu sei wang hi ta san dia lom ta hi ji ja hi le khasun pa pakai jisu sei ju zon jeng hin jong zon da baptist tu sei chu masa pe na la he ka te koi madang thu sei la lo he ka te na masa pe na zon da baptist thu he to sa cha la he ka te ina sei do jing sao hin John the Baptist sun ama ahina ami hin ho athupi na ho la ise ho ama credibility ti taw tena akikhel na ho mi sanga pakai jisu jengin jong numea ping la nume oi busunga ping la John sanga lin zo umpoi na ti ha kate suila chun John chale na lit mi him tampin jong Judea ga ma ko na henlang Jerusalem ko na henlang sin muntina ko na ama thu hin mi angai dinga hung ta so John the Baptist su mithu pita ani ta so he wang so man anda thu pi na ho zo se chu gel ho lo wa se ju jong hol lo ne la cha sum le pai jong hol lo wa man agel ho pen ju piam te le pakai Jesu Krista ahung ding pa chu ma sang an din zo hi ma chu Messiah hi ma chu ta san thei ding do le ke ma ama lampi hin sim do na ama lampi hin sim jang ding pa chu ka hi bu we ama sanga hung pa chu ka bu we ti pa man na gel ho pen ta he ka te Jesus ma chun Bethany Jordan panga Bethany a chu ma hin ministry na an to ami baptize na chan sa te na so zo si chu ka Bethany chu le chun in sei ta Jerusalem ko ma Bethany chu hi pon Jericho lang ki zon tha pe ki na Jordan wadung ngong ki khel pe ki na gal langa chu hoi lai mun che wang chu ke hello he ka te Bethany mun chu na mun chu min ki bang chu anom sau so he ka te Jerusalem ko pa hello Jordan wadung gal Bethany kho ki ti khat anu mi chilai chu ma chu tui ja chu phum lut bap lai na bol go ja chu chilai chu na hil ya pp le thu sim chu heta win zon chun iti a chu na ato panam ti yong chu ki hello he kate na an to pat le Bethany muna chu pakai ji su yong chu bap tai sang ding a he kate na verse etang verse 31 na chu ven ale keman ama kan hepoi ati suna 33 a chu ivet ki na le chu le keman ama kan hepoi ati ke chu ivet na le chun John the Baptist le pakai Jesu Christa yong chu anyau lai ha na chu anki he tho hon mai the chu hi wang chu kum so ta pi John jong gam thip lai ma pakai Jesu Christa jong na je khumuna apan sat le na mani chu anki he to hon lo chu hi ja chu John jing yong chun ka khona baptai sang ding ahung chun ama chu ko hi Krista chu an hi lam kan he poi ti so na ma chu tui lu nin tui lu zo zo wa chun ipi tiam tia le sagau thing ba khu banga hung kum tha kamun ati so na ji keman verse 32 a chu chuin zon in he to sen keman ba khu banga sagau chu wana kon ahung kum tha achunga achu kamun ti so na le ji zo zo wa chu piam tia le hi chi hi ka chapa dei ta hi achunga kanung thai ta nge ye ti a wana kona pathin o chu aza ki ne kate zon chung jin hi chi zo zo wa cha pakai Jesu Krista chu gam thip noya thlep patep dinga ka chi ki ne kate na kum som ni kate ki ne ni som ni chung ki ne ta chu ni som ni chung ki cha ya Bethany zonin na ato na muna chu mi baptize achan sa ji na muna chu hung ki le ki ne tai kate hi chi hung ki le chu hung thung lo lai cho Bethany chu hung thung lo lai
azinga khu jinga jingle khun bethani chu hung le thun ding ha le tunia chu ta Sanhedrin hon Pharisee ho lamkai hon thim po ho le dan tu sun ho zon henga an solwa nang koi ba na hi ti he na ipham ti ale verse 19 achu koi na him ti na hungdong ve ti so Sanhedrin ho chu koi kham ti chu ani ki seitan ave la seida ta te ibola priest ho thim po an solwam ibola dan tu sun ho tan sol tha hom ti chu ave se ki da ta le na pha chu leu ji hiya koi ni ham ti pa chu ipi se nam ti a hele Krista chu na him ati naw ta chu ibola chu Krista chu na him ti chu aje chu ve tong la koi ni him ti wa le chun amo jong jing chun zon chu hai lo he ka te mai John the Baptist tu lu sa ji ti chu he na ka te hi wang chu la ya koi son do wa hi ipi do nam ti ala koi ni him ati pe no hi nangma Krista chu na him ati naw ta chu ajo mi pi jong chu hello le John hin Messiah chu hung di hi Krista chu hung di ati ne hello le amai khat to dam ti mi pin jong agnagin sa ta chu na ti ji chu John nangin thu Messiah hung ding thu ni le hello wa hele na tu hil pa chu nang zo hin hi khat to tam te ai hung do ha ka te na ji ja chu John in Baptist chun verse 20 na chu keima Krista ka hipoi ti yeng chela na answer keima Krista ka hipoi ti atin a konang jumu do the chu piam te la chun koi ni mati wa chu Krista chu ni mati naw chu he ti chu kilang ji nga ka na asu even na la chun John chu nompong sanjing lo dan Krista hi ringa je chu man a hi ne ki he thema Jisu Krista chu ama sanga le cho chu man he thien ka na kineu sa ta ni 80 kile chun a ke John the Baptist ki mai thi mi katuhil kidan zen Judea gam Jerusalem kon stela wanoi pumpia kon mi katuhil aung hi mi lo pi ta ke tiang Zakaria chapa ka he ki tiang ju amin phat phani du na sei thi chu hi ba chu sei lo ke ma Krista ka hi pui le bana chu Eliza ni hi mati ki chu na nangma Eliza ni hi ti ki ne ji ibola Eliza ni hi ham tia do ham tia ha le chun kango jong chu ka ga bet lo phana chu aji chu Malakai bungli changa chu Malakai bungli changa changu ma hi Old Testament ki chai chu Old Testament lekha bu adinga ki chai na pen ta chu Old Testament lekha bu chu iti ki cham te ale chun prophecy khana ki chai chu ong thung ding ki sei na khan isa chu iti siam ti ale vetan pakai ni kho lo pi ta le ti ja ta hong thun masanga Eliza them gau pa chu nehin sol pi ding kahin sol pi ding hi ve ki chu pi het no am ti ale chun Messiah kitipa Krista kitipa chu na ahung thun masanga chu Eliza them gau chu hung de ti chu chu ahi wanga chu John the Baptist kai kit poi ti he ka na mun khat chi vet ki na hele na ki pho do nom du ham ka pon Matthew 11:13 Matthew bungsom la khat changsom la thum to Matthew bungsom la segi sung isima hele ipakai Jisu Kristan John the Baptist su Eliza chu he ti chu ipakai Jisu Kristan Matthew sunga chu ipi siam te ale chun ahung masadinga ni ki sei Eliza chu John amata chu ne ti chu asti le chun pakai Jisu in John the Baptist chu Eliza hi ati a hi wanga John the Baptist in keima Eliza ka hi pui ti ki na chu ipi kitam na hoila amani chu ki he thim lo ham ti na thei ke chu he cha dinga chu vet na hele chun luk bung khat sang som la sagi ya chu ne ki photo du ham ilo wa le a Bible chang chu ki ji do tho le chu na ho dinga phamai the luk bung khat sang som la sigi ya chu helai ka chu he theni di wa chu ipi siam ti a hele pakai vantilin Zakaria ko ma chu chan hin hinding ama hi Eliza thagau le thahat akena masanga hungding hi koi masanga hungding ham Jisu Krista masanga sungde ti ne chu na chu chu hi ale chun pathin thagau pathin vantila kona ki mudung ju chu piam ti ale chun John chu Eliza ama ta chu hi lo wanga chu John chun Eliza them gau pa ahan san na le athagau an ken hekate hang san thona hekate Eliza ang chu ahan san dan chu class masalanga chu ini se utai kate na til Eliza in athul hang sap pen chu piam ti ale chun kisi un
kisi un ki helun ti chu repent chu Elijah them ga message chu te la lang khana zon jing chu han san dan chu alu anato le we ka te alol na do le we ka te ki pa na thopa se thudi a pan na zala na chen ga so hang san ka te steng le zon in ase yong ipiam tel na lampi sem to san ko yun yo na message hong ding hita hi ji chun message na san thene di bin he thene di bin kisi in chu chu sui le chun zon le Elijah akiba adan chu ahan san al hanong kibang chuteng le athui hanong kibang ha ka na iji ja chu zon the baptist chu Elijah them gau pa thagau le atha na kinga hum hi ti chu chu ti he then ti lai ka chu Jesus Christa hongding hi ni ve ha ka te first coming second coming me ka te na first coming a chu itim ngam ti a hele naw se na hum pe nga wanoi chon sit cross a hum pomang ding a chu mi chon ji ho hum thlat do ding a chu ngai ka te na ichi first coming masanga chu John the Baptist ama masanga hai Elijah them gau pa thagau le atha na kenga hung hai katena abana second coming a hung ting lamang chu judgment Jesus Christa chu thutan dinga hung ta ka wa no thutan dinga hung ding ichi hung thun masang jep ting chu le Elijah ama ta chana hung de ka te Elijah chu he tu sau he ka te ama chu thilo he ka te thile hela pathenin wana la to he ka te na second coming dikon cha ting na chu Elijah ama ta mong chu hung de ti chu ya lai chu kichi na chana le ba na chu ipi do ki no bam tia hi le Elijah jong ka hi poi ti ki ne Messiah jong ka hi poi ti ki ne ka te na John nong chu ana ping khalo he ka te John the Baptist ana ping khalo wa na jong na kal khalo la he ka te na Elijah hi mo dan che je jo John in Elijah chu ka hi poi John nang chun cha se hi ga khap be lang le jo ting le Bible ha be na ti da win la Messiah wanu chu tan dinga hung masanga hungding Elijah chu kai poi ke wang chu Elijah them gau pa thagau le ahan san na hin kenga Jesus Christa chon sit thatnam dinga hung masanga hung zo pa chu kai bu wi ti na han se ka na ai le abana hi them gau pa chun hi ti ki tam chu Deuteronomy 89 say sao ha ka na Musi in Israel nampi ho chu anate pi khat ma chu thêm gạo khăn cái xếp đó đinh mà xuân nằm pi dấu xe van nuôi ông hú đó đinh hi chỉ số cái thêm gạo chú hết sai cho coi thêm gạo hầm van nuôi hú đó thế đinh nằm pi hú đó thế đinh thêm gạo cái gì cho coi đam tên là Jesus Christa bổ cho hết cái thế heb điều khui về này là chân gì bác Jesus Christa chú thêm gạo chung nung na the highest priest high priest cái đam cái hết cái thế chú ấy là chân amohin musin anh say sa thêm gạo Messiah hú hình đinh à leng dinga hung ding pa su nan him ati ayang la chun amang san nom di kiloi a hi lo ya san nom lo he ka na Deuteronomy ji be nai la chun mosin them ga hung ding Messiah chung chang tho la na se chu mo di in ile mo hin a sei zo siu ka hi pui ti jing ka na ile zon chun ho ga he do la zon the Baptist ko hi de có ham John the Baptist anh share zu ve le chun verse 26-27 na zu ve na le no sorry verse 23 zo chu he John chun pi sem ti a le Elijah jong ka hi poi Messiah Christa jong chu ka hi poi thiam gau ki sei pang chu ka hi poi ke ma chu piam koi ham the voice na gam thima khosam am kin khat do chu ama chu ka hi bo we ti so e chu chela chun Isaiah bung somli changli a ne ki sei sa so zon hung ding dan he gam thima khosam am ge ne pakai lam pi sim jangun ti se ha ka te na kabin sim thaleng Old Testament prophecy Isaiah 40:3-4 chu ogin khat hum ki thongin gammang la apakai lampi simovin lang nel digama jong iho pathin digin lamlin sim jangovin phai cham jo si hungki choi sangin tin mol sang jo si le thingthang jo si ki son nim ding le sit ki to lo lai jong hung cham de la tongwa jo se jong phai cham hungki so ding hi so zon chun keima chu esain an sei sa hi si khosam ogin kha chu ke bo we ti che ka te laya gammang la helo le nel digam tin ho ipi sin tam thyo so ven se da taw tin na John agom na nial digam gam tip se ne di lo ka dai mi him
lung thim agot dan dan chu nel ding ma chu I ma cha ke lo he ka te na hin na ne lo dan dan agot dan dan chu se nei bo he ka te na mem lung thim go la a hin na ne lo la hin na ne lo naw lung thim sunga ke man hin a het thin di wa lam pi kong sim pi a Jesus Christa Messiah hong lim to dol hi hong lang sak ma se pi chu ma chu phai sam zo si ki te hong chu se dam ilin len no zo siang chu pathina lenga thin sa te te ding anim ho chu su sang te te ding na ilin thin ding a teng le mol sang zo si ti na pa ki chu he le kilit sa ne le ki hoi tho sa na iki chon pat sa no zo si chu su li ma ding cho bang chu na ga be tu ta le cho chu ma sa jin se wi ta sui chu zon chu ma chu ta bang thu thin se pa John chu Old Testament prophecy Isaiah 43:4 verse 3 verse 4 ke say gui hun na chu John the Baptist ka te na voice in the wilderness ke tia si ke ya pa na jibet ke na hele chun a hele mo hin Krista ang chun hi lo wa Eliza jong hi kit lo wa te le them ka pang chun hi kit lo wa la koi ban hi ham Ebola baptize ipithane na noya baptize na chan sa am ti ale John chun pi siam verse 26-27 as PCM ti ai le kima baptize ka chan sa he tuya ka phum lut mai mai bo be ti su so na e bang kanunga hungding pa hi akyang chot khaw su tham ding jong kima ke lo bol te pu ti ti na kyang chot kham su tham ki ti su so na to na dinga so khanen apu kyang chot su lama akyang sil chu so na to la dinga so an nim pen ne ka te so neu pen na to ka te zonin pakai Jesus Christa chung thodo la chu kema to Jesus Christa ke ka hi so neo pen din mu jong kamat zo lu he ti se so cha chui pi sem ti a hele na lo wa no hon ne lo mi khat adingi ti se ka te na adingi ti mana su pakai Jesus Christa su se ne ka te adingi ti mana su amola atui pang dunga su amola su adingi ti ne lo pi so aji chu pakai Jesus Christa chu Bethany chu hunglung lo la ka te wilderness gamla langa ko na chu thepate ma hum so sa chu Bethany chu anju na hunglung lo la ka te jingla bo khunung de ka te na ma zonin ase ne chu pyam te la chu Messiah ki ti chu hitai van noi hunglung hitai mosi te hon na se them gang hunglung ding yong chu hunglung hitai ti chu so na Messiah nu hing pu chu hunglung hitai he is here ti tan khana hina amai na se ka te ele azingin ati chu e so si chu Bethany a chu ana su ka te na verse 20 hi chang chu Jordan gala Bethany a John baptize chansa na na su he ti chu ka te ele azinga hi pakai Jesus Christa chu Bethany chu John na to na man chu hunglung hitai ka te cha chu ipi seyam ti ale John chu mu ta chu ong le thon chu mu phana chu ase ta chu hi chun vevin ti ta sana van noi chon sit pomang pathen kel ngoi lo ho ti ai ka te le kel ngoi ki ti hi pyam ti a hele vevin van noi chon sit pathen kel ngoi no ti a hu jiu so chon lu hang ho ta chu Ebola am ti ale chun aleng diu pa chu na aleng diu pa chu zon hin kel ngoi a te ka chu kel ngoi chu I tabang ham ti ale chu gan chala adinga no ma mi na mit mo bu chu iti le ka kaleng diu pa chu mi mo mi no man na te kam ti na mang khan mon lung gem na nei kha so teng le kel ngoi chu mo ho jing in jong a chon si nu ki thoi nam na dinga ana tha ji ba na a chon si nu ki thoi nam na dinga kel ngoi chu ki se dam go bam thil to mai cha ma na ha siam ji he ka te na hi ja chu ka Israel te yong chu pathinin a phat sa dung zu ya na chon si nu sop thengam then dinga gan tha a ki thaina nan bol ji de ti chu I het sau ta ka te Old Testament a generation na akum kuma ja chi pi wa ka te na amo Israel nam pi ji ga sia le chun pathin di ta an ho ma sa pen nam bi an hiu chu nam adang zo si chu pathin chu adi ta jan het lo ka te na Israel te ang se ke ho pathin di ta ho ma sa pen te pathin thu pi hong zui te ka he te ha na ki su mu ba ta chu ija ki hoding a hin su chat na hi sa tai ti a he na ki su ngai ki hoding a ki si jong ngai ta lo pin tha jong ngai ta lo su chat na ki ti hi ki hoding a sa hi ki hoding a chu gan tha yong ngai ta lo tai ti chu su e chu pathinin e khen sa tai ti a ki su na nei ka te Bible sa dia hung ji ho ko ma ka ga se le Bible isim man wa hi
mi dang sanga ga chon pana ki gen naw ku umji ka te hi so ju di lo he ka te Israel te yong chon phata na ki ge lo he so ti ya cha mo hin chon phata na ki ge je wa chu he ke hoi pathin ni la tho tho di tan ke hon ka de hi lek he bo vi ke mo ke hon ka de hi lek he bo win kel ngoi banga ka chon sit naw sop thing ding Messiah chu ka de bo ve ke hon Messiah chu hum pi banga hung ding lo pi ta hung ding mi khut no ya ka num naw ho bang ati so chilai khanga chu room government vai po no noi me ka te na mi khut na kum na wa ko na ei tho do the diu mi chu ka wai hop thin diu hum pi banga hung Messiah chu ka ngao bo ve ke mon chi kel ngoi chu ka nga po ve ki ai amo hin pakai Jesu Krista na mu ma song wa hung di dol he a he pha na wa pakai Jesu Krista he na san kha daw he ka te tu ni ge san ta lo he ka te na zon he na lung op kai da ben nang isim sim teng lew ehon wang chun pathin pakai Jesu Krista a hi na chu pathin hi na chu imu do jing de hi wanga jiu so hin ama ata san len naw he ki be che jing na in mu diu chu atu sim chi dan in sim diu ya na chu he o chon se aniki la lo ji wa chu na chon se ka hi ti pa hi mon na ki gel the lo ji wa chu Jesu Krista chu pathin kel ngoi no wa cross a hung thiding kal chu kut satha banga cross a hung thia ba no chu se nung pumang ding he ti pa chu ka chon se na hung pu mang de ti pa cha mon na san the lo ka te e ho bang chun chon se ka hi ti ki he ji wa chu ma chu pathin kel ngoi no wa ki san the ka te na chu zon in e se pi chu Messiah chu hung tai leng chu hung tai hu hin pu chu hung tai a hung se he ta wa le chun vet di ti chu la chu ti chu la behold vevin van noi chon sit pumang kel ngoi no hu ti he ka na pathin chu he ta hi nga la chun ama chu ivet duty na chu vet ki ti pa chu pi se nam te la chun asung thudol khul nga he ti chu na pathin thu khul nga he ti chu hi cha cho ma hon Jesu Krista chu ala wa ji wa chu azui jing theu athu se ho chu angai jing theu ka te tu awang chu pakai Jesu Krista chu thaga wa bo hi ja che hon athu hi lingai the na pa chu Bible sim diu pa bo ka na ije ja chu study na o jong le chun kan ha se ji thu he ka te Bible study hungwin ti ho bang chuna ki het sa ta ka ko hi lo pi chu pathin heading ho dan chuna lai ko na ju mu do ne hi ja chu mi ka tem jing bo chu la lo to ke di hu mi ni chi mai chim ton bo mi fon ga bo le i la pi lo tama so bang chi ga chai tau te na abana chu ve na le chu kit man azin ki nin ti chu Jesu Krista hung thun masanga chu Messiah ki tipa chu tai hung sung hi tai azinga chu hung thun phana chu vevin pathin kel ngoi no na azing ki na chu piam ti ki na hele chu kit man azingin zon chu ase ju mi ni to ding khom he ti chu cha chu zon in se dam ave na vevin pathin kel ngoi no hu ati ki na ase ju te ni chun aza a chu ja chu pi se tam tia hele chun vet be a le chun chuin ase ju te ni chun athu sei chu azathonin Jesu nung azui thon tan hi zon chu ha ke sei le sei jong nei tho he ka te na a sei zui te ni chan amo da la the jing ham hi de ke lo chu zon chun zui thonin ti a chu azui sa te ti chu aji chu sei zui kha chu thim gao kha sei zui kha chu adang phana chu a zon nak ma chan ne ta po da la jing thon lo he ka te na a thing sela sei dinga zon da baptize jing jong ama hi ke ma sanga hung masa ke kapin masat wanga ke kapin masat zo wanga ma he so na pana num hi tai ti chu zon 11 ju ve na hele atila chu thu um hi chena atila chu thu um hin thu chu pathin to uma hi chu le thu chu pathin ma sap hi ti chu Jesu Krista chu to na pa da pin tin le lo ni na pa man he thi me ka te na ye so ma hin ke ma ne ve hi win juiding dol umi Jesu Krista chu se ne ka te na ya se ju te ni yong he khan Jesu zui de ga ma na phal jing chu chi ve na zon chu ve to se ju yong ange lo he ka te ama sanga lin onga le mun o jing he ka te na so chi ve na le chu che he ni khat nya chu Messiah tai ni ni a chu vevin pathin chu kholuwin achung tu kholuwin ti chu chu he themu win ti ne ka te na he thim te nga le chun anung zui ding ti na chu point chun na ya chu zon chun ni thuma chu message iza da pi da message tum pi ti chu thuma chu ta si se da tai ka te na Messiah is here second na chu behold vevin le thum na chu following ti che ka te na chu e hon ichi pi ding wa ka dei sa chu Sunday school nung absent ji hita ba
Sunday school nung episode no wala wang sun so chui tu ni si mun chu na chen chui tan to ta se ju te ni chu ko ham ti chu sei da 3000 aban te le chun se utin na aban te chi diu dan chu ta 35 36 37 na pa na hi 51 ge hi na minute 2 minute li ham ga su lu deu kana kho a mu ki pui na gol wa chu lesson chu chi pa deu cho bung ni a chu pa deu ta cho so ya tu ni i class la now chen chung hi tan te he thein tiu na mong ka hi chen chung tin na question chu ja ka pi u to kha chu ki simu bin lang na ipile class ong ke chai tan kyang nuk nu ma kum thening tang na ki maning ka ting no hon in ki simu bin lang ne he ting le chi to dai lew na taw na mong te le ha chung pen ka pathin nang ma ne ngai lu na kidang ta ka chang win tu ni ka class la ujong lo thing te hen ti pa hi pathin nang ma phat sa na hi ai le hi te jen ti ai na ko ma ka taw hi pathin tu ni kong khin na wa ka sei khilu tam pi ding hi ka het khilu tam pi ding ka sei thing lu tam pi ding hi jong le nong se ti nang ma ne ngai lu win lang ka bon se ke wa dinga angai zo se dinga phat chung pi nang hi thenin na thui nang wan phat thei buin te pa kai jesu krista mina na thu tu je ta na ko na kong khila na kong taw hi ki pa me